Kurwara mono nale kusaba serikali etoe NHIF etume asa balemavu naende tororera amabera nonya nintu abatubwata abana balemavu tukuna kubashughulikira tutabwati besa abaibori aba babana aba omugaka no mungina na intu batulika NHIF eyo kobwa mono abana aba batagukwana n'abantu aba batagukwana ekero bakogenda nyagitari igo bakomera abanyagitari bagukwana batamaite kisaini nale gusaba serikali enene Ruto nale gusaba Simbarati bato abanyagitari bekisaini ase kinyagitari kyeito ekero abantu aba bakogenda batagukwana bakwanira kisaini bona abana bakogenda ororo bali basomerete kisaini bachigokorera abanyagitari baba mbakoigwa baba amarioga batari kobwena igo nale gusaba serikali echarie abalemavu mono aseng'encha amarwaire amenyete ase bare ebacharie aseng'encha batari gokora ebisaisi muna aba batakorora bagatari kunyara gotara ase bare no bare bona amarwaire akobaikaransira nonya kwarenge buyo ikaranse nigo okorwara igo batutumere NHIF ase obonge na ekero tokogenda ase nyagitari echi tobwate ebipande bia disability nigo tokogenda abanyagitari twarikeru twaikira ase tokoewa amariogo twarure egepande eke banga gotwa amariogo batutumira batorikera twenda kugura amariogo ase chemist igo nale gusaba batubwatie batorore mona ase toberete barora amarwaire itu munare batokonye erio ina intu tonyora omorembe tomenya amatuko ari Nyasaye atoete aike amarwaire tatunachikania school chiabo birasi biabo and even the compound they adapted edinda abana abanyare ko ebe adaptive to these learners. I am appealing to the LMP and even the county government trying to make the school environment suitable to these learners. For example, those learners who are physically challenged, those ones who are visually challenged, there are no lamps. In some schools, there are staircases instead of lamps.